Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Раҫҫейри ял ҫамрӑкӗсен союзӗн Патӑрьелӗнчи уйрӑмӗн председателӗ Валентина Фролова. Раҫҫейри ял ҫамрӑкӗсен союзӗ 2008 ҫулта йӗркеленнӗ. Паян унӑн 60 уйрӑмӗ ӗҫлет. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Кӑҫал районсенче те общество организацийӗн уйрӑмӗсем йӗркеленме пуҫланӑ. Валентина Фроловӑпа вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калаҫӑпӑр та. Сывлӑх сунатӑп, Валентина. Ырӑ кун пултӑр. Ҫак организацие районта мӗншӗн йӗркелеме шутларӑр? Кама пӗрлештерет вӑл? Ну, Раҫҫейри ял ҫамрӑк союзӗн Патӑрьелӗнчи уйрӑмне эпир кӑҫал июнь уйӑхӗн 19-мӗшӗнче йӗркелерӗмӗр. Ну, ҫак организацие ертсе пыма ялти ҫамрӑксем мана шанчӗҫ. Вӗсен шанӑҫне тӳрре кӑларассишӗн тӑрӑшатӑп эп. Ӑҫтан эсир ҫак организаци пирки пӗлтӗр? Вӑл пурри пирки? Пирӗн патне ӗҫе администрацине ҫыру ярса пачӗҫ министерство, ял хуҫалӑх министерствинчен. Унта йӗркелеме хушнӑ ҫакӑн пек уйрӑмсене тесе. Пире пуҫтарчӗҫ ял хуҫалӑх министерствине, эпир вара кайран ялта Патӑрьелӗнче пухӑнса шутларӑмӑр, что пирӗн те уҫса ямалла, йӗркелемелле тесе. Республикӑри районсене илес пулсассӑн Патӑрьелӗнче эсир пӗрремӗш пуҫланӑ темелле ҫак ӗҫе. Хӑратмар-и? Малтанласа питӗ хӑратрӗ. Мӗн тумаллине те пӗлмерӗмӗр, мӗнтен пуҫламаллине те. Ну, кайран ӗҫлеме пуҫласан, пӑртак ӑнланма пуҫласан тата интереслӑрах та пулса карӗ. Ӗҫлес килет. Кама пӗрлештерет вӑл тата мӗнле ун тӗллевӗсем? Мӗншӗн шӑпах ял ҫамрӑкӗсене пӗрлештерме шутланӑ-ха? Халь вӗт ӗнтӗ ытларах ялти ҫамрӑксем хуланалла туртӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пулӗ теп яла хӑварасшӑн пуль ҫамрӑксене. Ялта вӗт-ха нумай кирлӗ ҫамрӑк специалистсем. Халь уже ваттисем вӗсем ватӑла ӗҫлеҫҫӗ. Халь хальхи специалистсем вӗсем уйрӑмах ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫ. Ҫакӑн пек общество организацисен ӗҫне хутшӑнса курнӑ эсӗ? Хутшӑнса курнӑ. Эп хам та районта главный зоотехник пулса ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа та мана хама та ҫывӑхрах ку ертсе пыма ҫак организацине. Валентина, эсӗ хӑв ял ҫамрӑкӗ, ялта пурӑнатӑн. Калӑпӑр, эсӗ ҫамрӑксене ялта юлӑр тесе калама пултаратӑн-и? Пултаратӑп. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнах ман хамӑн та питӗ хулана юлас килетчӗ. Кайран ӗҫ тупӑнчӗ те ӗнтӗ, пурӑнсан-пурӑнсан хулана каяс та килми пулса ҫитрӗ. Ялтах лайӑх пек туйӑнать. Пурне те вот ҫамрӑксене ялта ӗҫлемелле теп, ялта та ӗҫлемелли майсем нумай тесе шутлатӑп. Халь калӑпӑр, ял ҫамрӑксене яла мӗнпе эс илӗртме пултаратӑн? Калӑпӑр, сана ялти пурнӑҫ мӗнпе килӗшет? Автобуссем, машинасем питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ. А ялта шӑп, уҫӑ, лайӑх, мӗнле ҫанталӑкӗ те мӗнле уҫӑ унта. Пурӑнма та ҫӑмӑлтарах. Пӗртен-пӗр ҫитменлӗх пулин те ял пурнӑҫӗ ҫапах та вӑл пулӑмсемпе хула пурнӑҫӗ пекех пуян мар. Калӑпӑр, унта мероприятисем сахалрах. Тен, шӑпах ҫакӑн пек общество организацийӗсем йӗркеленни вӑл пулӑшӗ? Пулӑшать, пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Эсир акӑ июнь уйӑхӗнче йӗркеленнӗ мӗнле мероприятисем ирттерме ӗлкӗртӗр? Халиччен ӗнтӗ пӗр районта та, республикӑра та хутшӑнса куртӑмӑр. Нумаях пулмасть ял хуҫалӑх праздникӗ иртсе карӗ. Эпир ӑна халалласа викторина ирттертӗмӗр. Шкул ачисемпе студентсене пухса пурне те кроссворд туса ирттертӗмӗр, загадкӑсем патӑмӑр. Питӗ интереслӗ иртрӗ. Тата эпир республикӑра нумаях пулмасах Етӗрнере иртрӗ ҫамрӑксен слечӗ. Ҫавӑнта хутшӑнтӑмӑр. Спорт ӑмӑртӑвӗсенче эпир виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑнтӑмӑр. Питӗ хавас пулчӗ. Тата унта юрлассипе, ташлассипе тӑрӑшрӑмӑр. Конкурсран питӗ кӑмӑллӑ таврӑнтӑмӑр. Общество организацийӗ паян миҫе ҫынна пӗрлештерет? Районти миҫе ҫамрӑк? Пирӗн района илес пулсан ӗнтӗ пирӗн халь 15 ҫын кӑна-ха. Но эпир тӑрӑшатпӑр, чтобы нумайрах пултӑр тесе. Пурте пӗлсех ҫитеймеҫҫӗ-ха, но малашне пулать пуль тесе шутлатпӑр. Ахӑртнех, халӗ пӗр каларӑмӑр-ха тӗрлӗ кану вӑхӑчӗ пирки, канӑва усӑллӑ, интереслӗ ирттересси пирки. Ахӑртнех, мӗнле те пулсан семинарсем, калаҫусем те ирттерме палӑртатӑр пуль-ха ӗнтӗ. Малашне палӑртатпӑр. Ҫамрӑксем, мӗнле калас, ял хуҫалӑх профессийӗсене суйлаччӑр тесе тен, хӑйсен хӑшӗ-пӗрисем хӑйсен ӗҫне мӗнле пуҫарса ямаллине те пӗлмеҫҫӗ пулӗ. Тен, калӑпӑр, предприниматель пулас шухӑшлисем нумай, ӑна мӗнрен пуҫламаллине пӗлмеҫҫӗ. Ҫакӑн пек организаци вӗсене пулӑшать. Ҫавӑн пек семинарсем ирттерес шутлӑ пуль-ха ӗнтӗ малашне. Шутлӑ. Организацие кӗрес текенсен мӗн тумалла? Организацине кӗрес тесессӗн пирӗн патне района, администрацине, ман патне Ял хуҫалӑх пайне. Пайне, килмелле. Эпир сире ӑнлантарса паратпӑр. Ытти мероприятисем мӗнле ирттеретпӗр районсенче, ҫавсене хутшӑнма ыйтатпӑр. Ҫавӑнтан пуҫланса каять те ӗнтӗ. А вӑл ытти районсенче те ҫак ял хуҫалӑх пайне килмелле-и? Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Пур, пур, пур районта та ҫавӑн пекех. Ытти районсем те пире пӑхаҫҫӗ пулсассӑн ҫак самантра. Унта председателе кама йышӑнаҫҫӗ, ҫавӑнтан килет ӗнтӗ ытларах. Вӑл кӑҫтан вӑл, например, ӗҫлеме пултарать фермӑра та или пӗр-пӗр предприниматель или пӗр-пӗр фермер пултӑр. Ну, ял хуҫалӑх пайӗнче информаци параҫҫӗ. Параҫҫӗ. Организаци ҫамрӑк терӗмӗр, июнь уйӑхӗнче ҫеҫ йӗркеленнӗ эсир. Ытти районсенче те халь йӗркеленсе кӑна пыраҫҫӗ-ха ӗнтӗ вӗсем. Ытти районти организаци хастарӗсемпе хутшӑнатӑр-и? Чӑн пӗрремӗш эпир йӗркелесе ятӑмӑр. Хальлӗхе ку паянхи куна илсессӗн пӗтӗм район йӗркелемен-ха ӗҫ. Тата 10 район юлнӑ терӗҫ. Ну, ҫитес вӑхӑтсенче вӗсем пурте йӗркеленес тесе шанатӑп. Ыттисемпе хутшӑнатӑр-и калӑпӑр? Ыттисемпе хутшӑнсах кайман. Шупашкар районӗнчи ак недавно вӗсем уҫса ячӗҫ, унпа калаҫса пӑхрӑмӑр. Мӗн тӑватӑр, мӗнле йӗркелетӗр тесе ыйткаласа пӗр-пӗринпе сӗнӳсем ыйтатпӑр. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр? Пӗр-пӗр мероприяти тӑвас пулсассӑн та ҫыннисене пухмалла, йӗркелемелле, ӑнлантарса памалла. Чӑн малтан хӑвӑн ӑнланмалла-ха, мӗн тумалли тесе. Ялан шутламалла, мӗнле туса ирттерер-ши тесе, мӗн туса интересли кӑтартар-ха тесе. Ну, ҫавӑнтах интереслӗ та питӗ. Хама килӗшет. Хӑвӑр умма, калӑпӑр, мӗнле тӗллевсем лартатӑр? Ҫак общество организаци вӑл мӗнлерех пулмалла? Эсӗ, калӑпӑр, пӗлместӗп, тепӗр 5 ҫултан мӗнле куратӑн ҫак организацие? Тепӗр 5 ҫултан эпӗ куратӑп ҫак организацинче питӗ ҫын нумай пуласса, ҫамрӑксем ял хуҫалӑх еннелле туртӑнасса, пурте экономист та такам ан пулччӑр, ял хуҫалӑхне те килччӗр. Халь, например, пирӗн ялсенче фермӑра ӗҫ илес пулсассӑнах ҫынсем сахал. Ҫанта туртӑнасса шутлатӑп. Ял хуҫалӑхне малалла-малалла тӑсмалла пултӑр тесе шутлатӑп. Ҫывӑх вӑхӑтрине илес пулсассӑн калӑпӑр, мӗнле ӗҫсем халь палӑртатӑр? Ҫак кунсенче тейӗпӗр. Час-час пуҫтарӑнатӑр эсир ҫак организаци хастарӗсемпе? Уйӑхра пӗр-икӗ вечерас пуҫтарӑнатпӑр. Ыранах акӑ эпир шкул ачисемпе викторина ирттересшӗн. Ял хуҫалӑх енӗпе ирттернӗ мӗнле ял хуҫалӑхӗнче мӗнле йывӑр ӗҫленине ӑнлантарса парасшӑн эпир. Мӗн тӗллевпе? Ҫак вӑл вӗсене калӑпӑр хӑратмас-и, а ял хуҫалӑхне каяс мар-ха эппин йывӑр тесе. Е вӗсем ялта ӗҫлекенсене хисеплеччӗр тесе? Хисеплеччӗр тесе. Ял ҫынни мӗнле ҫӑкӑр туса илнине, мӗнле улма лартса мӗн тунисене, мӗнле йывӑрлӑхпа тӗл пулнисене ман вӗсене ӑнлантарса парас килет. Организацие хутшӑнас текенсем ҫакӑн пек тӗлпулусем хыҫҫӑн нумайӑн-и? Интересленеҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ, мӗн тумалла теҫҫӗ. Валентина калаҫушӑн питӗ пысӑк тав. Ҫак ӗҫре сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, аса илтеретӗп. Пирӗн студи хӑни Раҫҫейри ял ҫамрӑкӗсен союзӗн Патӑрьелӗнчи уйрӑмӗн председателӗ Валентина Фролова пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.